Hello guys, welcome to my channel. Aji moi kiba dekha bole ase, mu na. To ghor te moi ekta ahi kena shed coat banai na ase. To dekhai dibo. Sabse best wala. Aya. Etu mamuli nohoi de, etu la mu tu. Sabse best wala tu etu ase. To nian sai thakibi. Dekhai dibo. To guys, etu ase de. Etu mu ase. Eman dangor, sabse special best to etu ase. Wah. Etu harvest kuri kena apni khan ke khai kena dekhai dibo, honey bee na. Ekdum moja, dawai nishina ase etu. To guys, etu ase. Ekdum bhal na. Harvest kuri na dekhai dibo de. Jo, thank you. Bye bye.